Panowie, pas. O co chodzi? Odchodzę z serialu. Wiedziałem. Od początku wydawały mi się podejrzane te blade ślady na policzkach, ale mówię, może chory. Tak, chory. Chyba na wory. To pejsy zgolone stygmat zostawiły na całe życie. Pazerny Żydek, co? Teraz będziesz nas szantażował, żeby większą garzę wyłudzić? A gówno! Ani grosza więcej. Jest wojna. Wiesz, ile to kosztuje? Panowie, jestem z bogatej rodziny. Naprawdę tu nie chodzi o pieniądze. No więc o co? To trochę krępujące. Jestem chory. Na wory. Stąd te ślady na policzkach. Bez kilkumiesięcznego pobytu w sanatorium się nie obejdzie. Inaczej amputacja. O cholera, trzeba uważać. Gdzie to podłapałeś? Nigdzie, to choroba genetyczna. Matka mi ją sprzedała. Człowieku, zlituj się, tylko ty jesteś trochę podobny do Smolenia. Jeszcze tylko kilkanaście odcinków, a potem się zobaczy. Muszę odmówić zdrowie, najważniejsze. No to koniec. Żegnajcie, przyjaciele. Spotkamy się od